Lero pa 2 September 2024 mundilole ndiyankhule za kukhosi kwanga makamaka molunjika kulangiza anthu akuno ku Malawi makamakaso inu opemphera ndi Amalawi nonse amene mmakonda dziko lanu kuti pamene tikuyandikira ku chisankho cha 2025 zambiri zikuchitika ndipo ngati sitisamala ife Amalawi ndi chifukwa chake ndikunena kuti inu anthu opemphera ndikukupemphani komanso Amalawi okonda dziko lanu kunena kuti ngati sitisamala chisankho chimene chikubwera chisikizakhala chabata ndi mtendere. Maloto amene ine ndikumakhala nawo siku ndi siku ndi maloto opsa kwambiri, ndi maloto amene ndikutha kuona blood. Ndipo ngati ife sitisamalisa makamaka inu anthu opemphera, inu mmazitcha kuti azibusa, mmazitcha kuti mabishopu, mmazitcha kuti maprofeti, ngati simupempherera dziko ili la Malawi, ichi chizakhala chiyambi cha nkhondo. Enatu nkhondo amangoimvera patali, koma kwa amene ifeyo tinayandikana ndi ku Mozambiki kwathu kumulanje uko tinatha kuiona nkhondo, kuti nkhondo akamanena akuluakulu kuti nkhondo simanga muzi, tinaziona ndi maso. Ndipo nkhondo ndi chinthu choopsa kwambiri, chimangophweka mwina mukamachiona mu filimu kapena mwina mukamangomva kuti ku Burundi, ku Rwanda, ku Ukraine, ku Russia, ku Israeli, ku Palestina ati kuli nkhondo. Abale anga, nkhondo ndiyoopsa. Zimene zikuchitika muno Malawi slowly tikupita ku nkhondo. Tikupita ku nkhondo chifukwa cha anthu andale amene ndi anthu ansanje, amene ndi anthu adyera, amene ndi anthu okuba, amene ndi anthu amene sakufuna kuyima pa chilungamo kuti ampase Malawi chimene iyeyo akufuna Malawiyo. Komanso kunena kuti chisankho chimene chikubwerachi ndi chisankho chimene chizakhale choopsesesa mu history ya dziko lino, chifukwa IMCP akufunisisa kupanga china chilichonse. Wina afune asafune, kaya nyumba ya parliamenti ifune isafune, kaya majaji afune asafune, kaya maloya afune asafune, koma iyoyo izakhalebe pa mpando 2025. Ndipo akupanga china chilichonse kuphatikizapo tera. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti IMCP anatumiza anyamata awo oziwika. Ndikatito anyamata awo oziwika kusonyeza kuti mayina ine ndili nawo, nkhope zawo ndili nazo, mmutu mwanga mmene ndikulankhula, kupita ku bypass uko kukampeza nyamata wina amene amayendesa galimoto ya chipani cha DPP imene imanyamula nkhokwe, imene imalembedwa kuti ana achepa. Ndikukamugwira munthu uja, nkuyamba kumumenya, kumurasa ndi mipeni, kumuthyola mkono ndi mwendo, ndikumubera ndalama zace. Akanakhala kuti kapena munthu uyi anali akuyendesa galimoto imene tikunenayi yolembedwa kuti ana achepayi, zinali zomveka. Komanso olakati aziyendesa, vuto linali chani mu dziko la democracy? Ati kumanena kuti iweyo ukufuna kuno chani, kunoko ndi kulilongwe, ndipo kuno si kwa DPP, kuno ndi kwa MCP. Abale, siku la lero, chaka cha lero, yafikapo nthawi yokuti anthu muzikasankhana mitundu kumanena kuti iwe ndi wakumwera kapena iwe ndi wakumpoto. Kodi inu asogoleri andale, makamaka chimakhala chamba, chimakhala chani? Umakhala usataniki kapena chani? Akasiko yamba kukhala ndi usogoleri omafuna kumapanga zinthu zosankhana mitundu. Mbuyo muso analipo ena amene amati akaona anzawo ali chigawo china ndikumaamenya. Inalipo nthawi ina yake ndikukumbukira munthu wina amenenso panopa ndi meya anamugwirapo munthu wina wa MCP atavala nsalu yake ya MCP kulimbi, ndikumumenya, ndikumanena kuti iwe usazabwereseso zimenezi
kuno si kwa MCP kulimbi kuno ndi kwa DPP. Nthawi imeneyo munthu yoti tikunena pano ndi meya tweti meya wa mzinda wa Blantyre anammenyaponso munthu wina. Iyi ndi history ndipo kuli bwino kumanena chilungamo, chifukwa ngakhale ine meyayo ndimacheza naye komatu ine paja sinimayang'ana kuti uyu ndimacheza naye koma ndimangonena chilungamo, ndipo sinimayang'ana kuti kaya uyu ni mkulu wanga, kaya uyu ndi wakwathu kumulanje, kaya uyu ndi ndani, kaya ndimapemphera naye limodzi. Ine ndimangoswa kuswa izi mukuzilekererazi zomasiya anyamata kapena kuwatuma anyamata achipani chanu cha MCP ndikumakamenya anthu, ndikumathyola anthu, ndikumaopseza anthu. Siku lina zizayambisa nkhondo, chifukwa ti imafikapo nthawi imene anthu amatopa. Ndipo musaone ngati iniyo anyamata a MCP amene mayina anu ndikukuziwani, olo atati apite munthu ku polisi sikuti mungamangidwe. Ayi, simumangidwa chifukwa muli otetezedwa ndi anthu andale. Koma ndafuna ndikubetcherenizi, izafikapo nthawi imene inu muzakayankhe nokha zinthu ku khoti. Nkutheka kuti boma limene mukulipangirali likhoza kuzatuluka ku masankho, chifukwa palibe munthu wamphamvu oposa voti. Ngakhale kuti votiyo mukuyipanganso mokondera, ndikumalembesa za nzika zimene mukuti ndi chokhacho chimene munthu akakhale ni mwayi wolembesera mavoti, ndikumalembesa mwachinyengo. Ndafuna ndikubetchereni kunena kuti siku lina anyamata inu oziwika azithu onyamula zisulo, kunyamulatu zisulo sikumenya, kunyamula zisulo. Olo mutapita kwa asing'anga maka kumene mukumapitako chifukwa ndiye ndalama mukuzionongatu, kupita kwa asing'anga chipani ndi chipani nditu kumapita kwa asing'anga kumanena kuti tifuna tithane ndi Boni Kalindo. Ndiye asing'anga ndiye mukudya ndalamatu. Aja mwajera 5 miliyoni aja mwachita bwino, amene anabwera kuzakupezani kuti akufuna aphe Boni Kalindo aja mwachita bwino, chifukwa ndiye akuyesesatu mukuyesesa abale anga maangozi wose. Koma ndafuna ndikubetchereni kunena kuti analiponso anzanu mbuyomu amphamvu amene apanga zinthu zopsa, amene akati akamabwera uko ukangowaona munthu kuzikozera wekha kuli kuopsa kwa anthu. Koma amene ena aja anamwalira, ena aja anagwa m'maudindo. Ili ndimene limakhalira dziko. Ndiye ndikanakupemphani inuyo a MCP muchite declare kunena kuti zisankho zimene zikubwerazi aliyense akavotere dera la kwawo. Inu mupangane muvoterane nokha ku Central Region, nawonso a DPP apite ku Southern Region, nawonso a UDF azikavoterana okhaokha ku Eastern Region, nawonso tu a Ford apitenso nawo azikavoterana nawo anthu okhaokha kumpoto. Ndiye kuti zili bwinoti kwambiri federal system ija mmayifuna ija sopano mukufuna kuyiyambisa ndinu aja mmachedwa kuti a MCP. Chifukwa zochita zanu mukuoneka kuti inuyo mwakonzekera nkhondo. Ngakhale olo zolembesa zomwezi muzichite so declare kunena kuti kulembesa kuti munthu ukavote ukuyenera kuti uzigula chanzika. Chifukwa pakali panopa madera amene ali anu anthu akulembesa mwamtendere mopanda mavuto ena aliwonse, makamaka ku Central Region kumene mukulembesako ndi ana omwe. Ndikunena atu makamaka ku Central Region uku anthu ayamba kukukanani olo pa misonkhano, kuti abwere pa misonkhano anthu akulandira ma 3,000 monga mmene zinalili dzulo kusalima. Anthu amachita kulandira 3,000 kuti apite pa msonkhano anu umene unayambika pa 4. Chifukwa ndiye anthu analandira ma 3,000, anthu analandira ma t-shirt koma osamapitapo pa msonkhanopo. Ndiye muzifunse mafunso nokha kunena kuti inu muli mboma, si inu to opposition, muli mboma koma mukukwanisa kumapereka ndalama kuwapasa anthu ndi ma t-shirt ndi kuwapasaso ahaya anjinga ndalama kuti anthu apite ku msonkhano kwanu koma anthu osamapitako. Komanso mukukwanisa muli mbomatu kumanyamula anthu magalimoto
chifukwa amayenera kumanyamula anthu m'magalimoto ndi a opposition itu, koma inu mukunyamula anthu m'magalimoto kuti apite ku msonkhano kwanu. Anthu ajaso akangofika ku msonkhano kuja m'magalimoto aja akumachokapo pa msonkhano paja. Muziwe kuti mizimu, nthawi zina mizimu ndiyoopsa, nthawi zina chikhalidwe ndichofunika. Mbiri imakhala kuti munthu ikukupasa zinthu zokuti mwina ulemere. Mbiri yako munthu imakupangisa anthu kuti akukonde kapena asakukonde. Mbiri yako imapangisa anthu kuti akuthawe kapena asakuthawe. Ndiye zachitika zulo kusalima zija. Muzifunse mafunso enu akuluakulu a MCP kunena kuti kodi kusalima kumachedwa kwa ndani? Kumachedwa kwa MCP. Ndiye ngati mwana wako yemwe nyumba mwako akukumenya mwana wa iweyo, ndiye kuti pamenepo zinthu zili bwino. Ndi chifukwa chake ndikunena kuti muchite declare kunena kuti chanzika chimene chili chokhacho chompangisa munthu kuti akavote munene ngati ndichogulisa. Chifukwa anthu ambiri akuzunzika kwambiri kuti apeze chanzika m'maderamu pakana ayamba kugulisidwa, kupereka ndalama kuti munthu amulembe akhale ndi chanzika. Ndiye ngati chanzika chichili ngati passport munenenso kuti chanzika tikufuna tichipange ngati passport, anthu azilipira. Izi sitingonena iya, mupite kwa Abigail Bongwe kwa Jali uko, mupite kuzomba chisi mukaone zimene zili kumeneko, mpeza kuti anthu akugula chanzika, akulipira ndalama m'masenta mose. Monga machisanzo zulo anthu alipira ndalama kuzomba chisi uko kunena kuti alembedwe muchanzika. Izi ndi zina mwa izo zimene zikupangisa kuti zisankho za 2025 zisazakhale zabwino. Inu ma stakeholders nonse kuphatikiza a opposition mukanayitanizana olo mukanapita ku parliament mupange chothekera. Inu ngati a leader of opposition mupange chothekera kunena kuti anthu awawa zolinga zawo zilephereke, chifukwa akufunisisa ndithu atabera zisankho zimenezi, akufunisisa atapanga zinthu zoopsa muno Malawi, kuphatikizapo utera imene tikunena ija anyamata oziwika. Ndikatitu oziwika ena onso ene ndimakumana nawo ndipo mayina awo ndikuwaziwa. Koma sokairo polisi yathu yakunoko ku Malawi singamange pajaso nayo polisi yayamba zake. Polisi imene inayenera kuti zithandiza anthu, polisiyo ndi imenenso ili pasogolo kuzuza anthu. Usogoleri wa ku Malawi polisi ndiwomvetsa chisoni kwambiri, ndi umenenso ukulimbikisa tera muno Malawi. Inuyo tangoganizani munthu wina wachoka ku Chipini Parish uko ndi mipando yake ya nsungwi, kuti mwana wake apite ku sukulu siku la lero amutumize ku secondary school, alibe china chilichonse. Munthu waluka mipando yake ya nsungwi ndikuyinyamula panjinga ndikufika nayo mbayani, ndikuyima nayo pambayani pajapo peza pamakhala nsika zulo zaminizana. Basi tu apolisi ya Blantyre ya polisi ndikummangatu, kummanga munthu kuti bwanji wayika pa mipando ya nsungwi ukugulisira malo olakwika, kummanga munthu ulendo naye ku Blantyre ya polisi ndikukamusekera. Sokairo akumuuza kunena kuti apereke 100,000 belo. Apolisi omwe aja amadinda pa reception pawo kunena kuti belo ndi aulere, akummanga munthu osauka alibe china chilichonse, kupita naye ku Blantyre ya polisi. Chimo laje ndilo kuti waluka mipando yake ya nsungwi kuchokera ku Chipini Parish. Tikuti ku Chipini Parish kumunthu wachoka kumene koko ndi mipando yake ya nsungwi kuyenda nayo ndikusesereka mulilangwe panjinga kwe pa munthu akuvutika kunyamuka firiko loko ya usiku kumene koko mbanda kucha, ndikubwera nayo mipando ija mu Blantyre Friday kuti agulise kumbayani mwana apitire ku sukulu. Inu apolisi apa Blantyre ndikukamanga, ndikunena tinu aosi a Blantyre, sindikunena aosi alimbe. Nawonso aosi alimbe ndi anyamata awo ali ndi zawo, koma tikunena inuyo a Blantyre mwammanga munthu chimo lache logulisa mipando ya nsungwi ndikumusekera. Inu mulibe chisoni. Mmene Amalawi akuzunzikana muno Malawi muno simmakhala ndi chisoni, simmakhala pena pache kumazifuza kuti zimene tikupanga za umunthu kapena ayi. Lero li anthu akuzunzika muno Malawi kopsa, leronso azikazunzikira chanzika.
aya no. Izimezo zosagwira. So inu azipani musamangogona, zipani zosusa musamangogona, musamangopangisa misonkhano yanu imene mwapangisira ngati inu a UTM zulo. Sonkhano wanu wabwino kwambiri, koma funso ndionera kuti mukuziwa kuti anzanu kuseri kuwapasidwa ndalama kuchokera ku miscellaneous account, ndipo akufuna azigula madelegesi. Izozo muziziwe, ndipo akonza plani yokuti akakalephera ku convention mulandira ka injection kanu. Mukuziziwa zimenezo kuti mukhale opanda candidate inu a UTM. Koma ya ndikutha kuona nyumba ina usiku wazulo nditagona, ndikuona nyumba ina yapa airport, nyumba ina yooneka ngati yolembedwa ngati air cargo choncho ya nyuwani yotchedwa cold room, koma mkatimo mukuoneka kuti muli makatoni amfuti. Maloto tu amenewa ndi maloto, ndipo Mulungu akundionesa kuti makatoni amenewa anafikamo mmene mu July, ndipo amasinthidwa maloko every week. Koma usiku wa lero ndalota makatoni amenewa akutulusidwamo mmenemu mu cold room akupitisidwa malo ena. Kodi imenezi simfuti? Ndi chani zimenezi? Mulungu akundionesa zinthu zosakhala bwino, kukhala ngati mfuti tu izi tu mukodi rumutu ya nyuwani tu iyi. Taonani maloko amasintha every week kuchokera mu July, ndipo lero akukhala ngati makatoni wa akusamuka. Komatu abale, ngati zili zisankho zomwezi, ngati zili zoona kuti Mulungu akundionesawa kuti ni makatoni amfuti, Malawi ali pa mavuto. Pempherani abale, pempherani. Ena ndi awa mwapempherera aku Livingstone ya Synod, atadya ndalama za boma, atalandira makobiri, atayikira boma kumbuyo, president kumbuyo, lero azitaya okhatu mizimu. 2025 ali nyodo. The DC.